Faatalofa atu i lau maimoa faafofoga Samoa, faamalo le folau i lagima. Faafetai i le Atua i Lana taitaiga i lau folauga, ua alafai mai ai i le aso fou i le malosi faafouina ma le soifua tului. O toe o se aga, ona tatou tini taunuu lea i le faaiuga o feau ma galuega o lenei tausaga. E ao ai ona o tatou viia le Atua i Lana pule faasoifua, ua afua ai lenei aso ua aulia i le manuia. Ae o le a se i o tatou tapuai i le Atua. Tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, o lou mamalu ma lou silisili ese ua tumu ai le lagi ma le lalolagi. O lau afio o le amataga ma le gataaga o mea uma na e foafoaina. O le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga, e a lau afio lea. Faafetai le Atua i lou alofa tausi mai, ua taitaiina mai ai le folauga a Samoa i lenei aso matagofie. O le faailoga o lou alofa ma lou faamaoni i lau tausiga i o matou tagata augavale. Faamalo pule, faafetai alofa, faafetai agalelei. Matou tatalo le Alii e, se i e saunia o matou tagata faatauvaa, e talia lou fetalai mai e ala i lou finagalo paia, o le a o matou faasoa i ai. Tatala la matou faalogo, ma faaulufale lau upu i o matou loto, ina ia mauaa lou finagalo i lo matou ola i aso uma. Afio maia e te taitaiina la matou ifoga a faia nei, ina ia o matou faia ai lenei tapuaiga i le ava ma le migao e tatau ai luma o lau afio, ma ia faasilisiliina ai pea lou viiga e le aunoa. I le suafa o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, e ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le autū o le upu fou ua faasino mo lenei aso, o lo o faapea mai, O fea o i ai agelu? O fea o i ai agelu? O le Tusi Faitau e tusa o le faasinomaga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Soofaatasi Kerisiano i Samoa, ua maua mai lea i le Feagaiga Tuai, le Feagaiga Fou, i le Tusi o le Evagalia a Mataio a lona mataupu e 2, fuaiupu e 13, seia faagata mai i le fuaiupu e 15. Ma o le a ou faitauina. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua o i latou, faauta, o le agelu o le Alii ua faaali mai iā Iosefa i le miti, ua faapea mai, Tulai ia, inā ave le tamaitiiti ma lona tinā, ma sosola i Aikupito, ma nonofo ai seia ou fai atu iā te oe. Auā o le a saili Herota i le tamaitiiti ina ia fasioti iā te ia. Ua tulai ia, ua ave le tamaitiiti ma lona tinā i le pō, ona o atu lea i Aikupito. Sa i ai foi o ia ua oo ina oti o Herota, ina ia taunuu ai le afioga a le Alii i le perofeta ua faapea mai, Na ou valaauina lou atalii ai Aikupito. Faamanuia mai le Atua o tusa o le tatou faalogologo ai i ana Afioga Paia. Tumau pea le viiga ma le faaneetaga i Lona Suafa, nei e faavavau. O le faitauga mai le Tusi Paia ua faasino mo lenei aso, ua fai lea ma manatu o mafaufauga. Ma o lo o faamatalaina ai e Mataio mea na tutupu ina ua mavae le fanau mai o Iesu, ma le soalaaga a Iosefa ma Maria ma le pepe o Iesu i le nuu o Aikupito, ina ua taumafai le tupu o Herota i saili ina ia fasioti iā Iesu. Fai mai le upu fou, O fea o i ai agelu? O agelu o ave feau i latou a le Atua. E latou te faailoa fuafuaga a le Atua e auala i miti, po o le faaali tino foi e pei ona faaali iā Maria o le a ia fanaua se tama tane. O lo o molimauina lea i le tusi o le Evagalia a Luka o lona mataupu muamua, fuaiupu e 30 ma le fuaiupu e 31. Ua fai mai foi le agelu iā te ia, Maria e, aua e te fefe, auā ua alofaina mai oe e le Atua. Faauta foi, o le a tō oe, ma e fanauina se tama tane, e te faaigoa iā te ia o Iesu. Ua fanau Iesu i Peteleema i Iutaia. Ona faaali lea o le agelu i le auleoleo mamoe lea o lo o faamatalaina i le Evagalia a Luka o lona mataupu e 2, fuaiupu e 8 seia faaoo i le fuaiupu e 14. Sa i le vao o lea nuu leoleo mamoe, sa nonofo ai ma leoleo po i lo latou lafu mamoe. Faauta foi, ua tu mai ia i latou le agelu a le Alii. Ua pupula faataliolio mai foi ia te i latou le pupula o le Alii, ua matuā fefefe ai lava i latou. Ona fai mai lea o le agelu ia te i latou, Aua tou te matatao, auā faauta, ou te aumai ia te outou le talalelei o le olioli tele e oo mai i le nuu uma. Auā o le aso nei ua fanau ai ia te outou le aai a Tavita le Faaola, o ia o Keriso le Alii. O le faailoga lenei ia te outou, e iloa e outou le tama meamea ua aui i le ie, o lo o taoto i le fale o manu. Sa faapea foi ona faailoa e agelu i mākoi e ala i le miti, ia aua ne i o latou foi atu iā Herota, auā sa ia faatonuina i latou e toe foi atu e tau atu le mea o lo o fanau ai le tamaitiiti. Peitai, ua o ese mākoi ma le atunuu e aunoa ma le tauina atu iā Herota le mea o lo o fanau ai le pepe. Ua fuli mai tua o le au mākoi ua foi i lo latou nuu, ina ua maea ona ave o a latou meaalofa mo le pepe fou. A o lea foi ua toe faaali ane le agelu a le Alii e ala i le miti a Iosefa, e faapea, Tulai ia, inā ave le tamaitiiti ma lona tinā, ma sosola i Aikupito, ma nonofo ai seia ou fai atu iā te oe, auā o le a saili Herota i le tamaitiiti ina ia fasioti iā te ia. O le faatonuga lea mo i latou mai le Alii e pei ona faailoa mai e le agelu. O le feau e ao ona usitaia, auā ua saili Herota le tupu sauā e fasioti i le pepe o Iesu, ma e na vave lava ona usitaia e Iosefa le faatonuga. A ua ala ona fai e Herota lenei fuafuaga leaga, auā ua ia faalogo i tagata, ua saili le mea tonu o lo o fanau ai le tupu o tagata Iutaia, le Keriso. Ua ia manatu ai, e sili le fasiotia o lenei tupu fou, ne i oo mai ma suia o ia i le nofoalii o le tupu. Ua tulai Iosefa ma Maria ma le pepe o Iesu, ma agai atu loa le malaga i le po i Aikupito. Talofa e! O lea faatoa uma ona fanau Maria, ma e le taumate o lo o lagona lona vaivai ma le lē atoatoa o lona malosi, e faatino ai sea gaoioiga faanatinati. E pei lava o le natura o tinā pe a uma ona fanaua o se pepe fou. E matuā lagona le vaivai ma le lē atoatoa foi o le malosi i le faalogona o le tino. Peitai, o lea ua aumai le aveai a le Atua, e tuua vave Iutaia ae sosola i Aikupito mo le saogalemu o le pepe. Fai mai o le mamao o Aikupito mai le nuu o Peteleema pe a ma le 400 maila. Ua alu le solaaga a Iosefa ma Maria ma le pepe. A o agai ese atu Iosefa ma lona aiga, a ua le lagona atu pesega a agelu sa pepese ma alalaga ina ua fanau mai Iesu. Ua mumu itiiti foi le malamalama o le fetu sa susulu malosi ifo i luga o le fale o manu. Ua u mai tua o Iosefa ma Maria ma le tamaitiiti. A o le taimi lea, ua matuā ita Herota ina ua ia iloa ua pelogia o ia e le au mākoi. O le naunau tele o Herota e fasioti iā Iesu, sa ia faatonuina ai le fasiotia o tamatāne uma e tailua tausaga ma lalo ifo i totonu o Peteleema ma nuu tuaoi. O lo o molimauina lea i le fuaiupu e 18 o le mataupu lava lenei e lua o le Tusi a Mataio, Ua lagona le leo i Rama, o le auega, o le fetagisi ma le tagi tuitele. Ua tagi auē Rasela i lana fanau, e lē mafai foi ona faanāina o ia, ona o i latou ua leai. Ua nonofo nei Iosefa ma Maria ma le pepe i Aikupito, pe a ma le tasi i le lua ni tausaga. Ae ina ua oti le tupu sauā o Herota, ona toe faafoi lea o le tama o Iesu ma ona matua i Isaraelu e le Alii, e pei ona faaali ane e le agelu a le Alii iā Iosefa i le miti, ua faapea mai, Tulai ia, inā ave le tamaitiiti ma lona tinā, inā o atu ia i le nuu o Isaraelu, auā ua oti e na sailia i le tamaitiiti e fasioti. Ua o Iosefa ma lona aiga i Isaraelu e pei ona poloaiina e le agelu a le Alii. Ae peitai, ua faalogo Iosefa, o lea ua fai ma tupu o Iutaia ia Arekilao le atalii o le tupu sauā o Herota e sui i lona tamā. E le gata i lea, a ua toe faaali foi le agelu iā Iosefa i le miti, ona o le tulaga lamatia o lo o i ai pea lona aiga ma le pepe o Iesu. O lea na o ai loa i Kalilaia ma nonofo ai i le nuu e igoa o Nasareta, faapei ona faailoa mai i le Mataio mataupu e 2 a o lona fuaiupu e 23. Ua oo foi i le tasi aai e igoa iā Nasareta, ua nofo ai, ina ia taunuu ai le upu a le auperofeta, e igoa o ia o le Nasareta. Lau faafofoga Samoa i lenei aso. Ua tuanai atu le aso Kerisimasi. Sa. Sa tatou faamanatuina ai le fanau mai o le pepe o Iesu. O Ia o le Alo o le Atua, o le Tama o le Faaolataga, o le Alii o le Filemu, o Ia o le Faipule. Fai mai le Tusi, na pepese alalaga ma vivii agelu i le lagi ina ua fanau mai Iesu. Ou te manatu foi, o le pese lava lea e tasi na tatou pepese faatasi ai ma agelu i le aso Kerisimasi. O agelu, o avefeau i latou o le Atua. Latou te faamanatu mai mea lelei e finagalo le Atua tatou te maua mo lo tatou lelei. Latou te fesoasoani foi ma faatupu le fiafia i tagata o le Alii. E le mafai e o tatou mata faaletagata ona vaaia i latou. Peitai, fai mai le talitonuga, o agelu latou te leoleo, puipui ma faailoa mai mea i le lumanai e ala i miti. Pei lava ona o latou faailoa iā Iosefa i miti fuafuaga uma a le Atua mo le saogalemu o lona alo o Iesu, ina ua fanau mai ma lamatia lona ola ina ua teena e tagata. E tele ma anoanoai galuega a agelu o lo o taua i le Tusi Paia. A o taimi pito i sili ona taua i galuega a agelu, o le faailoa mai lea o le fanau mai o Iesu. Le faamanatu a le Talalelei le atunuu e i lenei aso. Na usitaia e Iosefa faatonuga uma mai le Atua, tainane aafiaga o le lamatia ola o lona aiga, ae le i faafiti ai, pe aveesea ai lona talitonuga i le Atua. Na iloa loa e Iosefa le faaaliga na sau ma le agelu, tulai loa e le i toe faatali. Na iloa lelei e Iosefa le mamao o le ala o le a malaga ai ma lona aiga, aemaise e le tauilo le tele o ni luitau e ono tulai mai i le ala o le a faapena ona faimalaga ai. Ae le i avea ia mea e aveesea ai le talitonuga o Iosefa i le alofa tunoa o le Atua, e na te puipuia ma laveai lona aiga mai lamatiaga ua i ai. O a uma popolega sa iā Iosefa i ni mea e ono tutupu mai e ono aafia ai lona aiga i le mamao o le ala o le a malaga ai, ma le lamatia o le ola o le pepe ma lona tinā, ae na ia talitonu ma le loto faatuatua faamaoni, e lē tuulafoaiina i latou e le Atua i le ala. O fea na iu i ai? Na taunuu manuia le malaga a Iosefa ma Maria ma le pepe o Iesu. Ua tausi ma faafailele ma faatino le alofa faamatua mo Iesu ma lona tinā. O le usitai o Iosefa i le upu a le Atua, na saogalemu ai le ola o le pepe ma lona tinā. Auā o le upu a le Atua, o le siufofoga e faaolaina ai le tagata e tumau ma faatuatua faamaoni ia te ia. E leoleoina foi e le Atua le ua ia finagalo e faamamalu i ai. Amene. O le a tatou faaiu i le tatalo. Ua iu le matou galuega le Alii e, a ua matou tuu atu i le galuega mana a lou Agaga Paia, e te faamalamalama atili i o matou loto le uiga moni o lou finagalo ua e fetalai i ai i lenei aso. auā lo matou valaauina i au feau ma au galuega. Faafetai tele le Atua i lou agalelei faasoa mai i le folauga a Samoa, ua aulia manuia ai lenei aso, a o tau faaiuiu feau ma galuega o lenei tausaga. Faafetai ona o lou alofa le faatuaoia, ua e laveaiina ai lo matou atunuu ma ona tagata i la matou malaga fita o lenei tausaga o le a mavae atu. E ui i le tele o mala ma puapuaga sa faasalavei i le ala, ae faafetai tele le Atua e te le i tuuaunoaina lava i matou. Faafetai tele i lou sosia ma lou tamaoaiga faasoa mai, o lo o mafai ai ona atiae o matou aiga, faapea le tautuaina o lau galuega i totonu o Ekalesia taitasi, aemaise le loaloa o lo matou atunuu i ona vaega uma. O la matou faafetai e le faagaloina lava, ona o lou Alo o Iesu, le Tama o le Faaolataga, na afio mai e fai ma laveai mo i matou ma le lalolagi agasala. Faafetai, faafetai le Atua le Tama. Ia faapaleina pea lau afio i lou viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei e faavavau. O le ifoga lava e pona i lau silafaga le Atua la matou ifoga nei, ona o le anoanoai o matou sese ma aleu. Matou te o atu ai i le agaga faamaualalo ma faatoese ia te oe ona o matou uiga mataga ma le inosia o lo o matou ola ai i lea aso ma lea aso. Le Alii e, ua e silafia le le lelei ona atiae o matou aiga i le ola nei, ona ua faatumulia vaipanoa uma iā Satani ma ana au. Faamagalo i matou ona ua malosi lo matou ola i tuuinanauga leaga o le ola, ua auala mai ai fouvalega ma sauaga mataga, ua taunuu ai folauga a e pele i mafutaga i faanoanoaga ma puapuaga. Faamagalo lo matou pogisa pea, o lo o i ai se lagi fou ma se lalolagi fou, ua faigata ai ona o matou talia le galuega tele na saunia e Iesu mo lo matou faaolaina e faavavau. Le Alii e, e anoanoai o matou sese ma agasala, a o lau afio lava o le loto faamagalo. Alofa ma faamama ia i matou uma, i le toto paia o lou Alo pele o Iesu Keriso, ina ia magalo ai i matou ma le lalolagi agasala. Le Alii e, o auauna faatauvaa i matou. O a o matou valaauina, o aoaoga ma taaloga a fanau faapea faamoemoega lelei uma sa o matou faatino ma faataunuuina i lenei tausaga, ia fai lea ma viiga o lau afio. O ni a matou faatinoga foi ua le atoatoa, alofa ma faaleleia e lou mana paia, ma ia tapena lelei i matou uma mo le faigamalaga umi lena tausaga o lo o fotuai mai. Faafouina i matou faaletino, faalemafaufau ma le faaleagaga, ina ia o matou faalogo ma usitaia lou fetalai mai e ala i lou Agaga Paia, auā so matou lelei ma saofaga atu ai i lou Malo e faavavau. Ia tumau pea le manuia, le filemu ma le alofa silisili ese o laua Afio le Atua le Tama i luga o Samoa aoao, aemaise o matou tagatanuu ma tama fanau o lo o nonofo ma salalau ai i tafa e fia o le lalolagi, i le tau faaiuiuga o le folauga o lenei tausaga. O la matou tatalo lea e ala atu i le Suafa pele o Iesu, le Alii ma le Faaola. Amene.